Awe nos a cuminsa cu nos camp, campamento pa desaroya mucha, duna mucha oportunidad pa yega e next level. Dus nos tin dos grupo, awe ta e camp pa mucha di 6 te 16 aña, plus nos tin un Bonaire Elite Program, cu ta mucha di 16, 17 aña te 20 aña, cu ta forma parti di seleccion di Bonaire. Nan tin un programa apart, unda nos a specifica un tiki mas riba un nan cu nan tactica, anto mucha nan cu a slaag pa wak un team pa nan sigui nan voetbal carrière na Hulanda. Esaki a cuminsa siman pasa cu e Bonaire Elite. Manera bo ta wak e coach na blauw ta parti di e Bonaire Elite Programa. Dus nos usa nos U20, U17 mucha nan pa educa, yuda desaroya e mucha nan na e campo aki. Paso na finalmente e mucha nan bezig kijk op naar nos, anto nos ta e futuro. Dus mi ta kere esey ta un bon ehempel pa e mucha nan, pero tambe pa e coach nan, sabiendo cu ta un hende ta bezig ta wak pa bo, kico bo ta haciendo, dus nos mester ser un ehempel. Paso un dia nos lo bay na canto anto apoya nan. No, si bo no tin ningun experiencia, pero semper bo kier hunga bala, semper bo ta welcome di un di e campo nan cu ami sowieso ta envolvi, awo cu hunto cu FFB, nos ta para pa desaroyo. Dus en dan si bo tin talento, great, nos ta bay yuda bo, mula bo pa e talento sali mas na cla, pero si bo gusta hunga bala, esey ta mas importante. Nos kier pa futbol di Bonaire crece mas, pero no solamente cu talentoso, pero cu fun, plezier, cos nan gewoon cu nos a estima cu na parti di futbol. Kier total proyecto 80 mucha, nos tin 85 mucha. E ta cuminsa 6 te 20 aña. Nos a purba eigenlijk toca tur mucha cu ta hungando futbol. Nos kier echt apoya siguiente pa mucha muher tambe yega. Paso nan tambe ta parti di futbol. Dus mi sa cu hopi bia mucha muher tin tiki miedo, paso nan tin otro guys, pero nos tambe soluciona esey, no problema.